Retournons à l'école, ô oh mon vieux Juvénal. Homme d'ivoire et d'or, descends du tribunal où, depuis deux mille ans, tes vers superbes tonnent. Il paraît, vois-tu bien, ces choses nous étonnent. Mais c'est la vérité, selon M. Riancé, que lorsqu'un peu de temps sur le sang a passé, après un an ou deux, c'est une découverte, quoi qu'en disent les morts avec leurs bouche vertes, Le meurtre n'est plus meurtre et le vol n'est plus vol. Monsieur Veuillot, qui tient d'Ignace et d'Oriol, nous l'affirme, quand l'heure a tourné sur l'horloge, de notre entendement, ceci fait peu l'éloge. Pourvu qu'à Notre-Dame on brûle de l'encens, et que l'abonné vienne aux journaux bien pensants. Il paraît que, sortant de son hideux suaire, joyeux, en panthéon changeant son ossuaire, dans l'opération par monsieur foule aidé, par les juges lavés, par les filles fardées, ô oh, miracle, entouré de croyants et d'apôtres, en dépit des rêveurs, en dépit de nous autres, noirs poètes bourrus qui n'y comprenons rien, le mal. Prend tout à coup la figure du bien. Il est l'appui de l'ordre. Il est bon catholique. Il signe hardiment Prospérité publique. La trahison s'habille en général français. L'archevêque ébloui, bénit le Dieu succès. C'est des crimes, jeudi, mais c'est haut fait dimanche. Du pourpoint probité l'on retourne la manche. Tout est dit. La vertu tombe dans l'arriéré. L'honneur est un vieux fou dans sa cave murée. Ô grand penseur de bronze, en nos dures cervelles, Faisons entrer un peu ces morales nouvelles, Lorsque sur la grand combe ou sur le blanc de zin On a revendu vin ce qu'on a payé sain. Sache qu'un guet-apens, par où nous triomphâmes, est juste, honnête et bon. Tout au rebours des femmes. Sache qu'en vieillissant, le crime devient beau. Il plane signe après s'être envolé corbeau. Oui, tout cadavre utile exhale une odeur d'ambre. Que vient-on nous parler d'un crime de décembre quand nous sommes en juin? L'herbe a poussé dessus. Toute la question, la voici. Fil, tissus, cotons et sucres bruts prospèrent. Le temps passe. Le parjure difforme et la trahison basse, en avançant en âge, ont la propriété de perdre leur bassesse et leur difformité. Et l'assassinat louche et tout souillé de l'ange change son front de spectre. En un visage d'ange. Et comme en même temps, dans ce travail normal, La vertu devient faute et le bien devient mal, Apprends que, quand Saturne a soufflé sur leur rôle, Néron est un sauveur, et Spartacus un drôle. La raison obstinée a beau faire du bruit, La justice, ombre pâle, a beau dans notre nuit, murmurée comme un souffle à toutes les oreilles, on laisse dans leur coin bougonner ces deux vieilles. Narcisse, gazotier, lapide ces voilà. accoutumons nos yeux à ces lumières-là, qui font qu'on aperçoit tout sous un nouvel angle, et qu'on voit mal les herbes en regardant de l'angle. Sachons dire le bœuf est grand, persil est beau. Et laissons la pudeur au fond du lavabo. Le bon, le sûr, le vrai, c'est l'or dans notre caisse. L'homme est extravagant qui, lorsque tout s'affaisse, proteste seul debout dans une nation, et porte à bras tendu son indignation. Que diable! Il faut pourtant vivre de l'air des rues, et ne pas s'entêter aux choses disparues. Quoi? Tout meurt ici-bas? L'aigle comme le verre? Le charançon péril sous la neige d'hiver? Quoi? Le pont-neuf fléchit lorsque les eaux sont grosses? Quoi? Mon cou détroué? Quoi? Je perce mes chausses? Quoi? Mon feutre était neuf et s'est usé depuis? Et la vérité, maître, aurait dans son vieux puits cette prétention rare d'être éternelle? De ne pas se mouiller quand il pleut, d'être belle à jamais, d'être reine en n'ayant pas le sou, et de ne pas mourir quand on lui tourne le cou. Allons donc, citoyens, c'est au fait qu'il faut croire. Sur ce, les charlatans prêchent leur auditoire d'idiots, de mouchards, de grecs, de philistins et de gens pleins d'esprit détroussant les crétins. La bourserie, la hausse offre au badaud ses prismes. La douce hypocrisie éclate en aphorismes. C'est bien, nous gagnons gros et nous sommes contents. Et ce sont, juvénales, les maximes du temps. Quelques sous-diacres, éclos dans je ne sais quel bouge, trouva ses vérités en balayant mon rouge, si bien qu'aujourd'hui, fiers et rois des temps nouveaux, Messieurs les aigrefers et messieurs les dévots déclarent, s'éclairant aux lueurs de leurs cierges, Jeanne d'Arc courtisane et Messaline vierge. Voilà ce que curé, évêque, talapoint, au nom du Dieu vivant, démontre en trois points, et ce que le philo qui fouille dans ma poche prouve par A plus B, par argou plus baroche. Maître, voilà t-il pas de quoi nous indigner? À quoi bon s'exclamer, à quoi bon trépigner? Nous avons l'habitude, en songeurs que nous sommes, de contempler les nains bien moins que les grands hommes. Même toi, satirique, et moi, tribun amère, nous regardons en haut, le bourgeois dit en l'air. C'est notre infirmité. Nous fuyons la rencontre des sots et des méchants. Quand le dombido montre son crâne, et que le fou avance son menton, j'aime mieux Jacques Coeur. Tu préfères Caton, la gloire des héros, des sages que Dieu crée, Et notre vision éternelle et sacrée. Ébloui, l'œil noyé des clartés de l'azur, Nous passons notre vie à voir dans l'éther pur Resplendir les géants, penseurs ou capitaines. Nous regardons, au bruit des fanfares lointaines, Au dessus de ce monde où l'ombre règne encore, Mêlant dans les rayons leurs vagues poitrailles d'or, Une foule de chars voler dans les nuées. Aussi, les seins des gueuses et des prostituées, quand ils se heurtent à nous, blessent nos yeux pensifs. Soit. Mais réfléchissons. Soyons moins exclusifs. Je hais les cœurs abjects. Et toi? Tu t'en défies. Mais laissons-les en paix dans leur philosophie. Et puis, même en dehors de tout ceci, vraiment, Peut-on blâmer l'instinct et le tempérament Ne doit-on pas se faire aux natures des êtres La fange à ses amants, et l'ordure à ses prêtres, de la cité bourbier, le vice est citoyen. Où l'un se trouve mal, l'autre se trouve bien. J'en atteste Minos et j'en fais juge Éac. Le paradis du port, n'est-ce pas le cloaque Voyons, en quoi Réponds. Génie âpre et subtil, cela nous touche-t-il et nous regarde-t-il quand l'homme du serment dans le meurtre patauge, quand M. Beauharnais fait du pouvoir une auge, si quelque évêque arrive et chante Alléluia, si Saint Arnaud bénit la main qui le paya, si tel ou tel bourgeois le célèbre et le loue, s'il est des estomacs qui digèrent la boue. Quoi? Quand la France tremble au vent des trahisons, stupéfait et naïf, nous nous ébahissons? Si parieux vient manger des glands sous ce grand chêne, Nous trouvons surprenant que l'eau coule à la Seine, Nous trouvons merveilleux que trop long soit ce capin, Nous trouvons inouï que Dupin soit Dupin, Un vieux penchant humain mène à la turpitude, L'opprobre est un logis, un centre, une habitude, Un toit, un oreiller, un lit tiède et charmant, Un bon manteau bien ample où l'on est chaudement, L'opprobre est le milieu respirable aux immondes. Quoi? Nous nous étonnons d'ouïr dans les deux mondes les dupes faisant le cœur avec les chenapans? Les gredins? Les niais vanter ce guet-apens? Mais ce sont là les lois de la mère nature. C'est de l'antique instinct l'éternelle aventure. Par le point qui séduit ses appétits flattés, chaque bête se plaît aux monstruosités. Quoi? Ce crime est hideux? Quoi? Ce crime est stupide? N'est-il plus d'animaux pour l'admirer? Le vide s'est-il fait N'est-il plus d'êtres vils et rampants N'est-il plus de chacal N'est-il plus de serpent Quoi Les baudets ont-ils pris tout à coup des ailes Et se sont-ils enfuis aux voûtes éternelles De la création, l'âne a-t-il disparu Quand Cyrus Hannibal, César montait à cru, cet effrayant cheval qu'on appelle la gloire. Quand elle est, effarée de joie et de victoire, il passait, flamboyant, au fond des cieux vermeils. Les aigles leur criaient, vous êtes nos pareils. Les aigles leur criaient, vous portez le tonnerre. Aujourd'hui, les hiboux acclament la sonnerre. Eh bien, je trouve bon que cela soit ainsi. J'applaudis les hiboux et je leur dis merci. La sottise se mêle à ce concert sinistre. Tant mieux. Dans sa gazette, ô oh, Juvenal, tel cuistre déclare avec messieurs d'Arras et de Beauvais, mandrin très bon, et dit l'honnête homme mauvais. Foule aux pieds les héros et vante les infâmes. C'est tout simple. Et vraiment, nous serions bonnes âmes de nous émerveiller lorsque nous entendons les veuillots aux lauriers préférer les chardons. Donc, laissons aboyer la conscience humaine comme un chien qui s'agite et qui tire sa chaîne. Guerre aux justes proscrits, gloire aux coquins fêtés, et faisons bonne mine à ces réalités. Acceptons cet empire unique et véritable. Saluons sans broncher, trestaillons connétables, main gras, grand aumônier. Bosco, grand électeur. Et ne nous fâchons pas, s'il advient qu'un rhéteur, un homme du sénat, un homme du conclave, un eunuque, un cago, un sophiste, un esclave, esprit sauteur prenant la phrase pour tremplin, après avoir chanté César de grandeur plein, et ses perfections, et ses mansuétudes, insultes les bannis, jetés aux solitudes, ces brigands qu'a vaincu Tibère Amphitrion. Vois-tu, c'est un talent de plus dans les strions. C'est de l'art de flatter le plus exquis peut-être. On chatouille moins bien Henri VIII, le bon maître, en louant Henri VIII qu'en déchirant mourut. Les dictateurs d'esprit, bourrés d'éloges crus, Sont friands dans leur gloire et dans leurs arrogances, De ces raffinements et de ces élégances. Poète, c'est ainsi que les despotes sont. Le pouvoir, les honneurs, sont plus doux quand ils ont, sur l'échafaud du juste, une fenêtre ouverte. Les exilés, pleurant près de la mer déserte, les sages torturés, les martyrs expirants, sont l'assaisonnement du bonheur des tyrans. Juvénal. Juvénal. Mon vieux long classique. Notre vin de champagne est ton vin de massique. Les festins. Les palais. Et le luxe effréné, L'adhésion du prêtre et l'amour de Friné, Les triomphes, l'orgueil, les respects, les caresses. Toutes les voluptés et toutes les ivresses dont s'abreuvaient ces gens, dont se gorger ruffin, Sont meilleurs à boire, ont un goût bien plus fin, Si l'on n'est pas un sot à servir l'exigu, Dans la coupe où Socrate hier, but la cigu.